sibh agus fáilte hiag vlog nua inniu tá rud an simil siúla againn mar go bhfuil mar ag déanamh Dúshlán gabhí sa séideag. So tá chuige Dúshlán againn I chuige uair. Agus Dúshlán Gaeilge idir fad, so tá muid just I féin journalistis inis agus I gur cinna dhéanú cethúir tá muid an ahanrod dhéanú. Ar nóid tá mis éidirn I freastal ar nóscail páirt an ahanrod fin spéir. Tá muid cógan óach so bé sé an Jackar. But tá muid gurí an chud is múdóibh a bhaint So tá muid thonsibse a thugad linn agus muid déanú na Dúshlán seo agus is féidir libh well be sé cruine faoin am seo a is féidir libh ahanrod tá ahanana déanú a eil ar Twitter agus ahanrod leis tacht clib Dúshlán agus muid níos leis. Yep. An céadrod tar siúla againn ná Comid bheith ag éisteach le radio rírá agus tweet a cheola cuthú agus hashtag radio rírá a chuirteach. No. No? Literally run to sin ar fásus caiimid green gach lecu dún hain I gceist le radio rúra. Bhí sé ceart. Agus caiimid clibal a dhéanú an sin ar radio rúra. Okay, so níl leon hasclip. A chuir taiscin Dúshlán leis. Yeah. So, tá muid chuir sin dhéanamh, bhil tú right? Ooh. Oh yes! We can live forever! So cinna bhaint na Dúshlán ná go bhfuil áiríonn píosa eil cláite in nuachtain do chuid na hoscoile agus chuirmeise an píosa seo in san College View sin nuachtain DCU agus is faoi taiths gan mar leithhúirí whack atá sé. Whack! So, tá mise. Sin Agus bhí láthir tá cam ar is ceol a cheolalas deach radio lifa, radio fáilte is radio rúra. Radio rírá. So tá mise chunéis sé dí a bit inis. I remember Na tweets á seola amach againn, sin radio rírá, radio fáilte agus radio na lifa, Dúshlán iwwer trí dénta. So comid screenshot dhéanamh ar cúntas Gmail, mar go sé as Gaeilge, so sin Dúshlán iwwer car. So cinna bhaint na Dúshlán atá roiin ná a bheith ar stáisiún radio Gaeilge agus tá sé ar radio'n lifa ar máidín tá sé ag cólaithhrú an breicfast a blasta agus san neartúní eile tá déanú Dúshlán ag gléithiste agus gurí a bhéir an show a tá sé ag déanú leithhrú ar an show so sin cinna bháin eile bunse maithagin nes beidir ghfuil ceistena agah faoin na spéiclaí seo. Galanta thesagum is breithla lísa é sin mo chólaithhuir so fi Facebook a gin dí bea ar an air so sin fá goma a braithní chóchalín sin ar máidin. Cinna bhaint an Dúshlán ná gur áiríonn códalorg ar san ceáil jabhil sa séideag so cheáilmid an rifáist heig radioíra agus chur níomh cód arásagén so gur maigit a sin a níomh and is féidir ceáil jabhil sa séideag a os lódal. So seo an lista agus níl ach trí cín fach againn ar an lista sin písa craic so tá mis sé gceannas ar an cúntas Twitter targainn so tá mé dúirt éis fí seán a chur suas duine ag chana so seo Dem vocals do. Bé Ed Sheeran ag gurí chana linn like Amara. Jeez, an gosh sin Alan. So, yeah, cúpla Dúshlán eile fáca. Woo! So, Dúshlán eile atá roiin ná caiimmuid lehanna Wikipedia asú ná cin uair a chomú. So, we're Virginia an cinúh cin uair a chomú agus tá níos lehanna Wikipedia ag TusaTube. Sinné, gachalín, bhfuil tú brádal éidir go muidir Wikipedia. Tá. Tá rifást seolta gin heag cudúir de gini inúnál atá ag rí ar san an altaithan agus mu chuirtú jebnú ggóil siad chun taú le héalamh na Gaeilge don altaithan so tá na rifást na sin ar fad seolta gin inis. Dúirt mé tá sé gceannas ar gúntas Twitter faoi láthair so bhí am golóir rudí a dhéanamh ach seo cúpla cín de na rudí sin. So bhí Dawn a dhéanamh as emojis so rinne mar fillaríis ó seán a riirda. Agus sinné sfuidirnah I sinna I brúmach agus freisin bhí ar an leabhar óach an leirlinn agus seo an cin is fearla cuiide. Yeah, is even an lór seo so Subble sail. Hu ma dúr heag an Lórland for ma maith agus seo húna? Fecin an colin sin
Cosúla Spencer ó Pretty Little Liars. Cosúir tweetna tá seolta againn ag iarthirí don oltaithin ag MPRthú taú linne agus le héalamh na Gaeilge don oltaithin. Seo an mí atá déinte againn sin Zoella agus Zoella. Agus seo ceann faoi raibhlóid rud amháin a bheith so bháile againn don éile raibhlóid béimiid ag vlogáil agus picture do cheamara. An scáhan I gcuimhne maithair le Michael David. Níor bheith maithair níos mó é ach ba mise a bhacsán. Páirt for a dascis. Shalaf a gula honey a curry and lad. It's actually a really sad poem. An scáhan. Okay. An scáhan. An scáhan I gcuimhne maithair le Michael David. Níor bheith maithair níos mó é ach ba mise a bhacsán. Bhí ar an joke a scríú ag Gaeilgeoirí, so seo an joke. Céim fá gur thrasnaigh an sicín an bógar. Níl sagam cin fá. Mar go raibh sé gurí teacht ar Thunas, ar chalín, agus ar bhaine. G-O-A. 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 Yeah, it's right going around sword. No. So, cin bhaint an spricna tugainn ná a bheith ar iris ar lína agus tá meise could be ar nós. Sin meise ar an bhicfas a blaster imagine agus bíonn sin áhrú páirt agam hain le déanú leis an fitte sin a bheith ar lína a táid ar nós. So, sprec eile bunta maith againn. Way! Woo! Bhí ar an chlóirú isteach sa grúpa seo, cúig nóméid ar son na Gaeilge, so me se fós ag fannacht sin ceann eile ditsa níl pending os Gaeilge ar Facebook. So tá cuimh a bhfuil láthair ag ahrú de frása. Ar Twitter ná Facebook a te go fáil merda. Actually couple ceann. So catá siad go bhfuil láthair. So studies Gaeilge agus Uair at DCU, so ag déanamh staidir air. And sin lives in Dublin, Ireland. In see Sean Rod. Yeah. Agus tegan cén fá Naples sí Austria, marall ar an chramata. But tamahan me irktianna could So mar bhí éidir na gráit bhí Jai Frasnell a siúgainn, so seo an Jaikin ar astí me se ó Facebook. So because we're réna agam a rinne me an Jaikin seo, so it's fish like it's an like it's such a agus fi her tá sé déanamh amach le peg punca I so tá sé chlóristeach a ha seach na Gaeilge an DCU. So tá mé just chun gach imacht a bhéir siúla bain chuisteach an seo. Gohínta. Is evening gimín Easton a fostú dín le Gaeilge. So in ahan shopata acu caihí ar le dunneháin a bhíon le Gaeilge agus mar sin chuirmuid tweet acu ag máid. Okay, so níor irilinn ahan sprec do chud Dúshlán bhil sa séide ag bhaint ach reintómh níos móna lá déanta gin so sin iarachta like héna chugur maidir time fi láthair like ní raibh me sé ag caint le cuimh ar fáil leabhar chloig mar tá mis just tréachta taréis me se na rífostan na goléir agus na tweetna goléir a cheol amach ach bhfuil tú sa brodal Tá mé bradal agus tá bradal is achan ní eile ghlac páirtún is rud inte agus cairnar hinú ar an hasclub Dúshlán achan ní ag January 100 so bhí chuir a bhar gceis but tíirlinn chuir de bhaint má fásta cinan na spricna a tal buint má agad ná fisin na dhéanú agus an fisintá genta agine ná an cin seo wow so seán fisintá genta agin agus bé sé rinse agin ar a lehéid mar dúirt Dúshlán ar thuirdatí journal a hanrad mar sin hon scéal Dúshlán a rint leis an hod eile den tíir so tá sasla gur leachmid páirt táid tuirse treachta is Micklin Malaban yeah mis fasta is Micklin oscail sa bhblin journalid so to chuir a brogin a Jerrylyn codge the Dúshlán ag an am cearna so my much okay so still can go on sult as an fishin shot I guess inne ar ghlac páirt an Dúshlán so my sibh my much inne fasta so we can get her son